Salam. Huria na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Taparade marohata dinalaho mamuji debata marhite parminggota diobason. Marhahohomon mahita satokit. Amin. Tapuji Tuhata, maredehita sian bukende nomor 270 ayat sada sahatu ayat tolu. Bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, namano palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo hata ni Tuhan Yesus, martuama namawas male mida hati goran, ay si pasoburodo nasida, martuama parrohan ayas, ay idaw nasida do debata. Haleluya. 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 Artangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang, na mangidomahami tuho
basa-basahon ma tuhami to dimi, haroroan ni dame dohot hasonangan, naso tarlehon portibion. Saya jari mahami laho manada lomoni roham, jala mangulahosa dingolunami siganup ari. Urupi mahami asalam gadda hapor siaot dohot pakirimon nami. Jala huharikoton hami harajaonmu dingolunami siganup ari. Asa unang holang hami sianho, binahin ni pangelaela ni portibion, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan jala si palua hami. Amin. Hudul ma'am. Tabegema kors yang ina parari Kamis. Mari dehita sian buku inde nomor 460 ayat 1 ayat 2. Oh
Tabegema hata ni debata patujolo ni jamita turpuk tuari minggu sadaryo ima natar surat di pesalmen bindu waluplonom mamuka sian ayat sada satu ayat na pasapuluh sadahon songon nasomal tajahama margati soring di ayat na pasapuluh sadahonan non rap mahita majahasa songonon ma hata ni tuhata tangiang sian si David say paileng ma pinggolmu ale Jehovah alu si ahu ay nadangol jala napogos do ahu say ramoti marohaku ay hasia doau say urupi ma naposong na marhaposang tuahu ale debataku asima roham di ahu ale Tuhan ay say tuhodo ahu jauh-jauh manipat ari say palas marohani naposomon ay hodo ale Tuhan si halungut rohaku ay anggoho ale Tuhan pardenggan basa jala marpamuati roham jala godang situtudo asini roham disude akka naman jauho say tangi ma ale Jehovah tangyakon jala paratatehon suaranya anggukon di ari hagogotaki hodo hujou ay saya lusammu doahu dang adong tudus soko di tonga-tonga ni akka debata ale Tuhan jala dang adong tudus son akka papahenami rodo sogot sude parbegu akka nati nongosmi marsomba tujolom ale Tuhan jala pasangapon guarmu ay tibul doho jala mabayan akka halongangan sasada hodo debata rap hitamajaha saya jarhon matu ahu ale Jehovah lam asama malaw di bagasan hasitungan mi say pasada marohaku makabiari guarmu ido sahatna martua ma akka nau bege hata ni debata nau peopsa jala namangulahosa amen tabegema kor sian punguan ina Naomi marendehita sian bukende nomor 437 ayat sada 1 ayat 2 maringan dia nunga sorang awak tunda merohaki tung Yesus maringan dia tung Yesus maringan dia tung Yesus maringan dia tuna sonang doa tung Yesus Allah Yesus maringan dia au naliluhian dapat sambuloki tu Yesus maringan dia nasai dosaki ibai mudar nai tu Yesus maringan dia Yesus maringan dia Yesus maringan dia sunat sonang doa tunggu Yesus Allah Yesus maringan dia uriani tuhata dia ka ari nang tabolus tutu godang doa ka pangalosyota nasotama maradopon aka dongata tarlumo bima maradopod debata alani marhite unduk dohot serep ni roha roma hita tujolo ni debata mangido hasesaan ni dosata martanyang mahita di bagasar rohat tabi
Ale amanami na di Banua Ginjang na sunbadia, dang tamahami ro tuadopamu, ay nagokdosa dohami, pikiran nang rohanami, say manimbil do sian hasit tonganmi. Alay hinorhon ni asin ni rohan ni anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami, umbahin tarbahin hami ro tuadopanmu, mangido hasesaan ni dosa dohot pangalusyon nami. Urupi jala asim maroham dihami, sesama sude najat sian hami, jala jakon mahami gabe anakmu, aletondi parbadia, sodangi ma todi nang pikiran nami, asa tarbahin hami mangulahon nahom bartu lomo ni roham, jala gabe anakmu naburju hami, maka tindakon Yesus Kristus Tuhan, jala sipalua portibion. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Molo tatopoti akka dosata, haposado ibana jala bonar. Manesa dosata jala payason hita sian nasa hageduhon. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Tabigema kor paduan suara sian nar wastu. Marede hita sian bukuinde nomor 210 ayat 1 ayat 2. Garga
Tabegema hata ni debata nagabe ruhut di ngolu nai baru di bagasan minggutta sadarion ima natar surat di buku ni si Job bindu 20 lalu ayat 20 lalu songonon ma didok disi alai anggo tujol mai songonodo hatana idama biar mida Jahoba ido hapistaran jala sumurut sian hajahaton ido parbinotoan ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tutuhatta debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangolahon naumbar tuhatami amin tabegema kor sian amani huriata.
Maredehita sian bukuende nomor 230 ayat 2 dohot ayat 3. Sai palu amarohaku siana di tanon hasaho mangoluaku dohot asonangakon betahita tu ibana nabege hatanai alam situ tu rohana patut olotai sakap napangidoata dohot atar hiripe rarina kepikirata itu hata masude kapararat mahatana guna sopor seai tapi kau mardami akan amanjuai. Tahatindakon ma hapor syautai songon nahin atidakon nidong atas hapor syaut di portibion rak mandok mahita ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan nama no palangit doho tano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai iman natin nubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorang so habubuhan ido tuhata nama naon na bernit di pangumuman ni silatus nama te tarpajal do ibana di hau pinor silang jala tuat tu banatoru dung ditanom namulak mangulu diari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul siamun debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan nyala Kristen akan nabadia dohot dia sesaan ni dosa dohot dia tay na mandok mulak mangulu dosogot daging ni halak nang mate dohot dia ngoluan na surasuda amen. Tabegema Kor Sian PP GKPI Pame. Tabegema tikting namasa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan Minggon. Damang dainang ni haulong ni bagas satuata Yesus Kristus. Tabegema titing namasa sa Minggon. Parjolo. Titing naing marbagas. Titing parjolo do paduahon. Di hari Sabtu 20 Juli 2020 di Bagasta Gereja GKP Padang Bulan neng majalo pamasu-masuan parbagason ima Julio Lorenzo Sijabat SE anak niamata sintua do trandus tabatua sijabat tubuh ni nata Lastiurma Maida Boru Tambunan SKM maringanan di Jalan Jahe 2 nomor 10 Perumnas Simalingkar ruas ni GKP Padang Bulan anggota sektor 12 dohot neng orana Deniwati Boru Sihotang STR Kep Boru niamata Berman Sihotang tubuh ninata
rumiri boru si mangusong na meringanan di Jalan Pitu R4, Pasar Walu, Kuala Bekala, anggota jemaat GKI Pusat Medan. Paduahon, di hari Jumat tanggal 20 Juli 2020, yang dipatupa sidang majelis jemaat dohot agenda pembentukan tim penggembalaan GKP Padang Bulan sesuai dohot tata penggembalaan GKP masuk pukul 10.07 manang 5 sore di ruang konsistori gereja dipangido sude majelis asa modohoti sidangi. Patulohon ruas di Bagasan Panogu-Noguon mulai sadarion Minggu 20 Juli 2020 anggota jemaat Amatta Hebron Putra Pardamaian Sitorus dohot inang pipi Sereca Silalahi ala Perbagason Nasida dang hobartu aturan ni huriata GKP songonima titing namasa pihita saderon lau manobu-nobu hatani bata marida mahita. Dogu Tuhan Yesuslah, idona mana pulia, diganup jalan atung melangana, totok tongguhal, sai mani opau oto masih seanau oi maboy tusur bolau olong te akadalani ilingo mamate itu hati itu getamu Yesus tangan nasai mani opau opau masih teana ai maboy susur bolau Omos vitiop tangaki totu altilap laki pinasapar sorio iban pamoru hakim Boy susur golau. Dameni debata nasumurung sian nasa saluhut roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Sialoma dihita saluhutna barita naulio jahan ni hapor seota di mingguta nata parbadiai sadarion hujahama hatani debata di Evangelium Mateus biddu 10 tolu ayat 30 sada sahat rodi ayat 35.
Dungi di dogma upamana asik tu nasida, tu dos do harajaon Banua Gijangi, tu batu ni siarum, nabi nuat ni sadahalak, lau manaburhon tu porlakna. Ido sada nau memet sian nasaragam ni bone, alai duk tubu, gabi ubal gadoi sian nasa ikau rata, pola hirhaudo, jalarodo akapidong na martonga-tonga langit, marasar turatingna. Lungi upamana asing musay di hatahot tu natorok, tudos do harajaon Banua Gijangi, tuitak naung niasoman, na binua ni sahalak ina-ina, lao pasarohon tuitak toluapang, paima asom saluhutna. Saluhutnay di hataho Jesus marhite siyan upama tu natorok, dang na magkatay ibana, tu nasida, anggo so marhite siyan upama. Asajupang hinatahon ni panurirangin na madok, huukape pamangaku magkatahon upama, hurukari pe nabuni siyan mula ni portibion. Wala ni mapadyahaon na, amanginang di hita saluhut na, ahinaholongan di bagasan Kristus Jesus, barita nauli na gabiujahan ni Haporsiota, marhitete mahobar tu almanak di hita GKPI di bagasan Minggu Sadarion, marhaporsiaon, jala magodang di bagasan Tuhani. Beriman dan bertumbuh di dalam Tuhan, marhaporsiaon, jala magodang di bagasan Tuhan. Out di suku kita di Tikion, sulido hita naung marhaporsiaon. Upay naro hita tutonga-tonga di bagas joron, totua lusna ala ni naung marhaporsiao do hita. Parbuay ni haporsiao ta do, upay na diojarohat taharorota, taharikotod di paramingguan, nang taharikotod di ngoluta sigano pari, mangulahon hobar tu parbuay ni haporsiaota. Tema ni minggu ta marhaporsiaon, daksay hapeholan marhaporsiaon. Parbuay ni naung marhaporsiaon, ikon magodang di bagasan Tuhan. Marparbuay haporsianoi, marhite magodang di bagasan lomoni rohana. Molonokya tabegi padohan namadok kecil-kecil cabai rawit. Jojok tabegi ati amanginang. Kecil-kecil cabai rawit nak pemet-met alai gudang pakorhon na. Kecil cabai rawit alai usia doi sian lasia nabalga. Kecil cabai rawit met alai boy pola marenginging dakolan pamangan saha tu parbinegian. Olo hacit ubun-ubun. Kecil tetapi memiliki pengaruh besar. Ternyata asa tutu-situtu hataridaan ni ngolu ni naung marhaporsiao kita jala magodang di bagasa Tuhani dang boy hola di padohan. Parbuay ni na magodang di bagasa Tuhani tarida siapa bayanan. Tarida siapa katayon. Tarida sian para saorang. Atong hataridaan ni ngolu ni na porsia nong magodang di bagasa Tuhani, ikon olo dipaubah. Harus mau berubah dan diubahkan. Untuk berbuah dan bertumbuh, harus tunduk dan taat, mengikuti proses. Adokah pihak kabagian, napatut sidalanat tajala si hanguluhonota. Hati-hati ngolu ni Jesus, say dipasomal do patadahon harajaon ne debata. Di patadahon do harajaon ne debata marhite pakobasyon na. Dada holam mangajari dohot marjamita Jesus. Di patupa ragam halongangan. Di patupa ragam aka ulaon patubuhon las ni roha. Di pamalum na marsahit. Di padawa ka tod dinahodar siya nakanaong marhaporsuhon pola martaw taon. Di pangolo na nga kanaong mate,
alai dos dohot ngoluni jolma halak Kristen di tikion, ternyata tidak segampang hanya dari melihat dan mendengar, maka banyak orang percaya. Toktong dope godang na Thomas, gamang ragu-ragu. Maka porsiai Yesus Mesias hataridaan ni harajao ni debata. Idopan nagabe laos di patol has Yesus marhite biddu 10 toluon adong godang dison upama. Termasuk managabe jamita dihita di minggu sadarion marupama do Yesus taringo tu batu ni siarum biji sesawi dohot itak nania soman ragi asalam manada na toropi hadirion ni Yesus hataridaan ni harajao ni debata. Asalam tabba bilangan ni namanada Yesus Mesias naong roy patadahon harajao ni debata laos dohot porsea mangolu mian marparbue di bagasan harajao ni debata marhite parbue ni ngoluna di tonga-tonga ni portibion. Mono tasulikit na kingamanginang marhite upama na pinasahat ni Jesus, marhite upama na parajolo ima batu ni siarum. Oma benih biji na umet hati-hai pada zamannya ketika Yesus melayani di tengah-tengah orang banyak dan juga di hadapan ni sisian. Molo di zaman Noeng adong mikroskop lau mamereng dia do met. Alai hati-hai dipilit Yesus batu ni siarum biji sesawi benih yang paling kecil natinada ni natoropi hati-hai. Lahu patadahon harajao ni debata marharoroan sian met memang sangat kecil. Di patudos do tu parbue na macai uli marharoroan sian boni na met. Boni na met batu ni siarum pola do moloduk tubu uli doho denggan lobi hurang 3 meter mati bona. Didok naking diturpuk naung tajaha ubalga sianaka ikaurata. Gabe pola do hirahau jala ala ni balgana ala ni rindang daunnya rodo akapidong na martonga-tonga langit meat mian macohot manisio madai hinauli hinalabok ni hau arum buah manang parbue ni boni na meti hape marparbuehon godang. Upama ni Tuhan Yesus na manginang naing huhut mangajari sisianna, huhut nang mangajari hita hasahatan ni jamita di tonga-tonga ni mingguta sadarion. Macai met alai boy parohon nauli. Macai met pola songom monis alai balga jala sonang rohani na marnida dohot nama jakon. Macai met bonina tetapi fungsinya sangat banyak. Dikatakan bahwa pohon sesawi mampu digunakan menjadi obat untuk menyegarkan tubuh. Dia dona naing dohono ni upamona manginang di tonga-tonga ni mingguta sadaren hobar tu tema marhapor siaon jala magodang di bagasan Tuhani. Asau nangadok kita nama dok songon nama sa di tonga-tonga ni ngoluni halak Kriste zaman noai napogos doaw. Met doaw. Dangadong naboy tarpatupaaw. Parhalado nagale doaw. Ruas na me doaw. Ruas na pogos doaw. Dangadong natuk. Hobasaku jala tarpatupaaw. Di tonga-tonga ni ragam aka ulawku. Taidama boni ni hausiarum na king. Kecil bahkan songon monis met na. Alai adong naulo manuani. Ada proses. Dungi dibuat maboni di peakon tubuh.
Ada proses dari benih menjadi tumbuhan yang besar. Ada proses dari benih akhirnya menimbulkan satu khasiat yang luar biasa. Bukan hanya bagi penanam benih, tetapi bagi banyak orang. Atau ikonono kita diproses. Kita harus mau diubahkan dengan caranya Tuhan, bukan dengan caranya kita. Upama napa dua hona king didok, tudosan ni itak nania soman, perumpamaan tentang ragi. Ragi kita gunakan untuk mengembangkan tepung, untuk membuat satu makanan. Molo dipatudos penaking diturpukon, marhite toluapang marisihon saotik ragi, gabebuy mabayan sa desi panganon nama cegudang, dipatudos tu ukuran di zaman noeng, sa apang marisihon 12 liter topung. Berarti tolu apang marisihon 36 liter topung. Ditetekon saotik ragi. Kalau kita mau membuat donat ya, amanginang, sangat sedikit kita gunakan panir. Tetapi tidak cukup hanya diletakkan dan dicampur. Diaduk, dipukul. Didok naking ikon polado gabe marsada. Dan boybe sirangon topung sian panir naking. Dang boy beta daw dia topung, dia ragi menyatu. Jala dipasopo sa tokin, parbuena makorhon na uli na denggan hobarto harikotan. Nasa halin na manginang, si anupama na duay, boy may dauta sada halongangan bolon na marharoroan sian aka na memet. Memet ni batu siarum. Otik ni ragi alay laos marhite na meti boy jupang dumao ubalga sian mulana marhite sian pangoloy boni na meti disuan marhite sian pangoloy ragi na otiki marsada dohot itak na macay gudang naking hataridaan ni pabenan na memet makorhon ulaw na macay bidang, dayon ni sahalak, dayon ni dua halak, dayon ni rob halak. Manginang epistel di minggu noksalpo, di pasaha Jesus, marhite upama tupana burboni. Hitama inganan hapiahan ni boni jala hatani debatama boni. Adong nama piltik tutopi ni dalan laus ropi dong dipargut. Adong nama piltik tutano na batuon, hatop doy tubo, laus satok may mate. Adong nama piltik, tutong nga ni parsihupian, di taga-tanga sa makduri. Tubo doy, alay, laus sedang martubur marbunga, jaladang marparbuay. Ala, dirongom aka si hupi ido, gumodang, gogona mamisaton, boni na tuboy. Alay adong do nama piltik, tutano na napu, jalom mapos ni rohata, sude mahita gabetano nanapu hapiahan ni boni nadenggan. Boni nadenggan naking tubu manubuhon parbuay na godang. Mulo taparuhaw sa dahawat ya manginang. Bahkan kita contohkan satu contoh pohon mangga. Bahkan pohon mangga itu sendiri tidak merasakan baiknya dan manisnya buah dari pohon itu sendiri. Alai ise do madai, uli do ba, tonggi do ba, jala godang do. Ise do madai manginang. Namarnida, namamutik jala, namadai. Sadari di pasahat upama na sangat sederhana jala somal tabigi. Alai mungkin ala nok somal tabigi, gabe ha somala sabing may. Ala somal tabigi, batolema holan binegema. Pakorhon na, parbuena, baholan songos-songonima. Tudosan na macay mura lapatata, gampang kita pahami. Dari hal kecil, timbul
hal yang besar. Dia mana na yang idota. Parabu ini bonu na meti di tonga-tonga ni huriata di zaman noaing. Malah syukur kasih tua. Alusan namai marhite diakoni sosial at yakamang. Ido. Boni na meti ima diakoni sosial. Nakpulay kon dohonon diakoni sosial guarna sian GKP pamen. Alay parbue na met sian huria na balga. Parbue na met sian diakoni sosial. Songo Jesus na marjamita. Mamereng jala manilik dia do nariko di nasida. Hama malum ni sahit di pamalum na marsahit. Rikot asa mulak hipas mangudut ulaw na. Alay dang margogo, ala di songgo pitod di nahobar. Di padao, akatod di nahodar. Tumatangis tarilu-ilu habot rohana, ala nong mate akasesolhot na, di pangolo ng namate. Ana boy benota. Hataridaan ni, nong miyak kita di bagasan, harajaw ni debata. Amanginang, sotuk tahirim harajaw ni debata na yung rodo pe. Ngaro Jesus papatarhon harajaw ni debata na parjolo. Alay di parade masude na porsiay, majakon Jesus hataridaan ni harajaw ni debata. Asa sude na manada dohot porsea. Asa sude na porsea, mangulu jala martubur di bagasa Tuhan. Lau mangulahon lomoni rohani nataha porsiay. Dang mangulahon lomoni rohakko be. Dang mangulahon asa saut na hupikiri, jala asa tulus na husakapi. Mangulahon lomoni rohani na tahaporosiyay. Benih yang kecil kita mau. Tubuh, olo mahita martubur. Dungi hataridaan ni nauli na denggan. Pola do gaberoa kapidong na martonga-tonga langit, songgop. Ala ni ulina, ala sonang rohana, ala dame dihilala. Atong martubur mahita tutu di bagasa Tuhan ini. Unang gabe marmemet. Sudah do manginang boni tubuh gabe marparbuih hodenggan. Semua benih yang ditanam tumbuh menjadi baik dan besar. Sudah do tahe. Daw ngate. Marite epistel minggu na salpo. Nang peboni na denggan. Alay molo dang denggan partubuna. Dang denggani. Atok taparade rohata. Asa gabe partubu ni boni na denggan. Asa mangulu hatay di bagasa kita. Asa gabe songon. Hau ni siarum na king. Dakola na umaday na dong diaw. Asa songon hau ni siarum na king. Berpengaruh untuk banyak orang. Rosian na asing maday. Rosian na asing meat. Rosian na asing makilala. Ala tubo marparbue di bagasan Tuhani. Songon dia do hataridaan ni naung porosea. Jala martubur marparbue di bagasan Tuhani. Hatani debata amadok. Dala pikiramuna. Jala dada dalam muna dalaku di dok Tuhan Jehovah. Songot tibo niya kalangit siya tanoon, songonido tumibo akadalaku siya dalan munay. Jala pikiraku siyan pikiran munay. Di dok di Yesaya 55 ayat 8. Maka jangan andalkan pikiranmu. Unak saya tadok ikon lomokku ikon kataku ikon pikiraku nasaw. Alam niya ha? Anong nga takas di boto de bata? Sakap na sinakapan na. Huboto do sakap na husakapi taringo tuhamunin na Jehovah. Ima, aka sakap na denggan. Dada sakap tuhamaguan. Asaaw mangaleho tuhamu. Ujung ni na hinalungutonon muna. Jadilah menjadi pribadi yang berkarakter Kristus. Jadi garam dan terang. Garam yang membawa pengaruh bahkan untuk makanan yang manis sekalipun. Terang yang membawa pengaruh bahkan di tonga-tonga ni inganan nama caitiur songonon.
Dia do manginang si hirimota. Hirimon niya kadongata do harorota. Manang pasidingon ni dongata harorota. Haci do rarohani akasitua molo dang ro sermon jala las rohani dongan namado tuani madang ro amatasi a sermon. Macai tabodo molo dang ro amatai sermon. Haci do rohati amanginang. Alai la situtu do roha dakolan di sermon ni situa. Nang dia kapunguan na asing. Tapay temajo dang ro do pe amatai. Nakpe nga macay torop na ro nga jupang tiki na law pukaw pertanyaan manang parsermonon. Alai dang ro do pe amatai. Dang ro do pe inatay. Daktikos mulayo taon molo dang ro do pe nasida. Mana yang kita pilih amanginang? Membawa pengaruh aura positif atau membawa pengaruh yang negatif dan tidak diinginkan oleh orang lain. Tutu do manginang di namar jami tapi Yesus dak songop pajak koni huria GKP pamen di haminaro marjami ta sia cinta damai di tikyon. Adong do tutu si tutu UBG alay adong do na pura-pura mabbege. Di namardala Jesus ya sada huta tu akka huta na asing. Adong do na makalaso karorona. Alay law sadong do na makasugohon harorona. Alay dang macoho Jesus. Iko saha tolhas patadahon harajaon ni debata. Dang nuaing. Dang marsogot. Alay diari doho ditikki halehetan na. Saha tu huta na Jesus. Ahado di do amanginang. Laos na metima. Anak ni sa di do. Anak ni tukang hawi marjamita alay burha dotong Jesus tuak kaluat na asing. Laos manahat di hapariron mata di hapinor silang alay hehe laos mangerbang maharajaw ni debata marhite partubo niya kahuria sahat rodi tikyon nang sahat rodi maranata. Tajahan aking marhite turpuk epistel. Ahado didok sidaw naking amanginang diturpuki. Dangol duaw jala napogos duaw. Rodo ibana patutoru diri na dia do pandede bata. Dangol duaw jala pogos duaw. Alay pos ni rohana di bagasat tangyang na didok. Ramot yaw Tuhan urup yaw naposomon asiroham diaw. Marhite panadayon na direbata alahuboto pardenggan basa doho tuktar patupaho lobi sian natar patupa ni portibion dingoluku tuktar sarihoko lobi sian nahuhirim sian portibion dingoluku atong unak kolat tadok me doaw pogos doaw alay molotung menek tahilala di tonga-tonga ningolutta di portibion. Molotung tadok songos sidaut makatidakon napogos doaw, namenek doaw ale Tuhan. Marhite panadayon na didiri na menek, jala pogos diado pandedebata, di parsigatong Tuhani. Di papatar haporsiyaon na, dungi diulahon, hataridaan ni na marsigatong Tuhani, olo pay baru pagkatayon. Olo pay baru pangalahona. Olo pay baru pabayanan na hataridaan ni na martubur marparbue di bagasa Tuhan. Marisuang mamanginang molo tahalaputi ganup diak kapartangyangan. Tahalaputi nang diak kaparamingguon alay laos marherut. Semakin keriput akhirnya mengecil akhirnya laos umago. Alay parbuin ni parsaurat tadoh Tuhani na tahaporsyay manoktong dingoluta. Olo mahita martubur di bagasan ibana. Mangerbang marparbue di bagasat Tuhani. Asadada holanaw dohot dongaku sajab. Alay dohot portibion. Dohot humaliang makalaputi. Maday nauli na denggan. Parbuin ni nong martubur di bagasat Tuhani. Mangulo di bagasan holong, mangulo di bagasan asini roha, mangulo di bagasan pabenan na denggan,
mangulu di bagasan labas ni roha nang saluhut ulaon na hinalomohon ni Tuhan. Didok Apostel Paulus, unang mahurohan ni halak midaho ala haposoon mi. Alay, naing tiruan niya ka na porsiya maho di pakatayon. Tiruan niya ka na porsiya maho di parangin na denggan. Tiruan din na porsiya maho di pambainan marhite holong ni roha. Tiruan maho di portibyon di haporsiyaon nang di hatomanon. Martua mahalak natugu marhaporsiyaon di bagasan Tuhan. Martua mahalak naulo martubur jala marparbue di bagasan Tuhan. Ay gabi tiruan hape, gabi sihirimok hape, gabi dihalunguton hape, hadirion haroro ni naporsiay alamanok tong marparbuehon godang 70 lopit 100 lopit dayon ni humaliangta. Margogo mahita manginang tugu marhaporsiaon ono mahita toktong marparbuehon godang hataridaan ni naong martubur di bagasan Tuhan. Amin. Martangyang mahita. Mauliate ma Tuhan alasaor barita nauli di tonga-tonga nami di minggu nami sadarion. Olo mahami tutu suruon mo, borhat papatarhon harajaon mi, siyan saluhut na adong dihami. Molotung udok kami met jala pugos sami, alay di bagasako dang adong nasotar patupaho. Olo mahami pakyon mo, marparbuehon holong, marparbuehon ulaw na denggan, marparbuehon asiniroha, marparbuehon hatigoran hasitongan, asaluhut portibyon ale Tuhan, manadaho, haroroan ni saluhut asiniroha, dohot saluhut ulaw na denggan. Humatoktong huhapor siya'y hami, sahat rodiujung ningulunam. Olo mahami paubon, asa gabi, ruas ni huria, na marparbuehon godang alamar tubur mangulu jalamian di bagasan lomone rohap pami. Dayon ni humaliang nami hadiryon mo di bagasa kami. Dayon ni nang naso manadaho hadiryon nami nang haroro nami di tonga-tonga ni humaliang nami. Mauliate madidenggan di basam ang giat unang holan na manangihok kami. Alay marparbue, haroro nami di minggu nami sadarion. Asa dinamulak kami ano siya tonga-tonga ni Bagas Joromon. Gabe hataridaan ni karakter Kristus hami di tonga-tonga ni ngolo nami. Buono nami Tuhan. Ditangiang nami marhite minggu sadarion. Saluhut ngolo nami tuadopan. Saluhut ruas ni huriam. Naungro di tonga-tonga ni parsoran nami rabdohoto di minggu sadarion. Nang naso tarbain na sidaro di tonga-tonga ni minggu nami di tikyon. Siya namemet sahat rodilan siya. Huriam GKPI pamen na hinahulongan ni Roham. Paso-paso tuha di hahipason. Di gacang ni umur, di sonang ni Roha, nang marpakirimon na mangulu, dangadong nasotar patupaw. Akan namarsahi Tuhan, ho mamadaw ni tumi bumalum, jala salpo ka sahit siyan pamatang nasida. Akan namarukil na marhabot ni Roha, homa Tuhan na mga puli. Homa Tuhan manurdukon, pangurupion, tuwag ka namarsak, mamikiri ka narikoti, di tonga-tonga ni ngulu nasida, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Homa Tuhan mamasumaso sudi ruas ni Huriam, na makalason gajang ni umur, marhite marningot dia kaulang tahun nasida, ulang tahun ari hatutubo, ng ulang tahun ari pernikahan nasida. Toktong suksuk pasu-pasum, ng denggan ni Basam, di sude ruas ni Huriam. Homa na mamasumaso ka anak dohot boro ni Huriam, na martahi naing mardongan saripe, diak ka ari na mangihut, marhite naing majalo pasu-pasu pardonga saripeon, siyan na posom, marhite Huriam. Homa na mamasumaso, saluhut pangulan ni Huria, na marhobas di Huriaon, rap dohot
sude ruas ni huria satahi sauloan pasauton paherbakon hara jonmi marhite pakko basion nasida di tonga-tonga ni hurion ho manang nama masu-masu akka napinakem ula-ula nama tolpang laho mangaradoti nasa narikot di hurion marhite anggota majelis ni hurion naeng patupahon rapot hobar tu kebutuhan di tim penggembalaan di huriau tuak ke ari namangihu saut telomoni roham tolhas asini roham marparbue jami tanami sadarion gabe tubuh matutupak kobasion nomuli nadumengkan sian majelis ni huriaun menjangkau akan namarsak namarukil madayaka natariluilu jalan natu matangis marhite tim penggembalaan mangaradoti akan nama karikoton itonga-tongani huriaun satu tangan mohami saluhut na Tuhan dinahurang malo hami mangido nasa narikot di ngolu nami pos rohanami Tuhan lobi sian nahuhirip kami toktong sahaponomo nauli na denggar hobar tu narikot di ngolu nami pribadi lepas pribadi keluarga lepas keluarga atong saut matuhan lo meneroham unang paluas sami mga sahon rohan ng pikiran nami alay lomom manatulus di tonga-tonga ni ngolu nami marsanga maho Tuhan marhite minggu nami sadarion taruli hami di pasu-pasum nang didenggan ni basam amen maredehita. Debata makko basi rohatta pasahaton peliata tuado pane debata ujahama dihatan itu hatta di Filipi 4 ayat 10 sia alai gohan ni debata kudo nasanarikot dihamu hobar tu hamo raunai dihasangaponi di bagasan Kristus Yesus amen tapasahat ma peliata.
mapilian naung tapapungot todo pane debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, kodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan jala mual ni nasa ulibasa na mauliutus. Usabahok kami masiyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Muluto nga dokter sabahok kami tuho nasiya tangan muhyad doy hujalohami. Ayah hamahami ubahin na tarlehok kami mananga tuho. Asimaroham, jalo mapilian namion gabi wap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa ho pakihami pilianon pati bulhon harajaon mo. Dito nga to nga ni huriam dohot di portibion. Buhay rohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni selehon-lehon mi dihami. Asalam girgir hami madok mauliate toho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, sa ipinarbadia magwarmo, sa Roma harajaon mo, sa isaot malomane roham di Banua Tuangaon songon na di Banua Gijang, dehon madihami sa darion hangoluan siya pari, sa dosa namin songopane sa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihot to pangujunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho. Sadame jalo hamu mapasu-pasu siap Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabohina tuho jala asir rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin.